Mëë ŋɔɔ miɛmkä. Reason ɛ ŋuɔ̱k ni miɛmkä bia liŋ today. Ŋuɔ̱k miɛmkä kɛ liaa. Ko̱rɛ dan ɛ ci nyin rɛy lɔkä cɛ ŋä nä wuni dan dhieec. Wuni dan dhieec. Ti kɛn diaal riɛmdä kɛ my brothers. Wuni da̱ŋ ŋuan rɛydiɛn kɛ my brothers. Kɛɛl kä kɛ gatwaydä. Ciënda dhɔra. Bä ciötdä la̱r yɛ yɛn nɛy tin diaal kɔn ti la gueykä. Kɛ ɣöö ciöt nɛy diaal ti yɔɔ. Bä kɛ la wa yiath puɔ̱nydä bia kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɛy ti rɔ kɛ nɛɛkä. Kä reason nööŋä ni ciöt nɛn ti̱ti̱ yɛn ciɛ maar di ciaŋ a dap kɛɛl kɛ yɛ palä kä. Nööŋä kɛ kɛ ɣöö ɣän tɛɛkɛ mi tɔt mi nyuɔɔth ni jɛ. Kä ti lat kɛ rɔɔdiɛn rɛy dhɔaaran. Tɛɛkɛ ruac mi bä wä lat jɔɔdiɛn yɔɔ kɛ jɔak. Mi la lui̱k mi bä ka̱m kɔn Lou Nuer community, especially ji̱ Akobo. That's why lar jɛ wä bä nɛy ti̱ti̱ bä ciötkiɛn bä kɛ cɔl. Kä message mɛ bɛ raar kɛ kɔr ruac nan ca lat ɛ Nyawɛɛkä ciɛ Nyakuay ɛ Ga̱a̱c Thɔɔt. Min kula ciɛ Kuëth Nyalɛw. Kɛ min jɛ rɔɔdɛ kä social media pla ta̱a̱ ci tëë community in tɛmɛ jɛ ruac kɛ ŋä mɔ. Ba raar kɛ kui̱ community. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ wa̱a̱ nan canɛ cop thi̱n ciɛ level wä kɔn thi̱n. Mi wee wä kään canɛ jɛ käp ciaŋ bɛ jiɛk kɛ kɔn. So palä kä ma̱th ciɛ liɛp ɣä wër wä bä ruay ciɛ bä ciö ni te ti bä kɛ cɔl. Ya, before a ka̱n ciö ni ti ri ba ka̱n kɛ ni cɔl ɣän bä rɔɔdɛ lar yɛ. Ciötdä mi la yɛn a nɛn kä social media jɛn ciötdä kärä moc kɛ nɛn nɛn. Cɔal a Mary Nyandɔw Pal. Ŋän Nyawur mi cɔal a Pa Lul Janda kä Jagueth kä Jimaay. Ŋän Nyawur mi cɔal a Pa Lul Janda. Kɛ ni ti̱ti̱ ti bä cɔl tin tämɛ kɛ gaat gan ja̱ŋ. Ala gaat gua̱l leni. Tëë kɔn tëë ca nä kɛ ti ko̱o̱r ni kä ko̱o̱r pa juɔ̱ɔ̱t. Mani ko̱o̱r köpɛ. Nɛy ti̱ti̱ kɛ ji̱ riɛmdä ci ma bap kä Jagueth diaal kä ciɛ bap kä Jimaay diaal. Tuk duëël la kɔn ji̱ gua̱l ja̱ŋ kä ciɛ Nyarɔl ruɔ̱n di̱m. Ba tuɔk kɛ duer wi̱i̱ ya̱a̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɔalɛ duer wi̱i̱ ya̱a̱ muɔ̱ɔ̱n ja̱ŋ. Duer wi̱i̱ ya̱a̱ nakä jakä Pathai. Ko̱r Pathai. A ram kɛl mi ca nä cɔalɛ duer wi̱i̱ ya̱a̱ muɔ̱ɔ̱n ja̱ŋ. Kɛ ɣä Nyandɔw Pa Lul Ja̱ŋ. Te kɔn kɛ Liep Gar Kiɛɛr Bol Ja̱ŋ. Liep Gar Kiɛɛr nakä jɛ ko̱r köpɛ mɛ ca̱ŋ i̱. Mɛ juɔc kɛnɛ ja̱ŋ raar kä köpɛ. Ɛ Liep Gar Kiɛɛr Bol Ja̱ŋ kɛ ɣä Nyandɔw Pa Lul Ja̱ŋ. Te kɔn kɛ dho̱l mi cɔal kɛ Gat Yuɔk Gat Ruec Da̱k Ja̱ŋ. Gat Yuɔk Gat Ruec Da̱k Ja̱ŋ nakä jɛ ko̱r wädɛ ca̱ŋ i̱. Mëë bek kɛ Kuëth Nyalɛw kɛ Lunydɛ Jɔw kä dhɔr mi cɔal kɛ Jɔŋlei. Ko̱rɛ ba bɛ tɛrɛ kɛn kä wa̱a̱t. Jɛn ɛ nakä Gat Yuɔk thi̱n, Gat Yuɔk cɔalɛ Gat Yuɔk Gat Ruec Da̱k Ja̱ŋ. Ɛ Nyandɔw Pa Lul Ja̱ŋda. Te kɔn kɛ dho̱l mi cɔal kɛ Duɔth Kun Mun Ja̱ŋ. Cɔalɛ Duɔth Kun Mun Ja̱ŋda kɛ ŋä Nyandɔw Pa Lul Ja̱ŋda. Te kɔn kɛ dho̱l mi cɔal kɛ Gat Nyalual Mun Ja̱ŋda kula Gat Ruacda. Kɛ na dhieec. Nɛy ti̱ti̱ ca kɛn a rɛy ko̱rɛ ca̱ŋ ɛ dan. Min dɔ̱ŋ i̱ ciötdɛ ti kɛ kɛ go̱rɛ bä ruac kɛ Lou Nuer community kä bä ruac kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Akobo. Ɛn raan kä kɔn tɛkɛ nɛy ti ŋuan, nɛy ti cuɔp kɛ wäl, nɛy ti cuɔp kɛ wäl dhieec ti ca nä dhɔriɛn. Kä rieth ɔnɛ nä kɔn kɛ jɛn ko̱r 2026 ɛmɛ. Nakä kɔn kɛ ciöt wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit through gaat kɔn tin ca ɣa̱ya. Ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Ca nhɔk kɛn ɣöö bikɛ wä rɛy dhɔaar, ca ko̱r ca wä tɛrɛ kɛn, cua naath cua kɛ wä naath kɛn. Mëë ci Riek Gai cɛ ben ala gabana kä Jɔŋlei. Jɛn gua̱a̱th tuɔɔl ya duŋ thi̱n yɛ Lɔw diaal, thun duël yɛ kɔn diaal, thil ram mi kä raan dee li̱w. Mëë cɛ tuɔɔk lia̱a̱ mɔ kä kɔn diaal kä ŋäŋä Nyandɔɔk Pal kɛn wuni da̱ŋ dhieec tɔ̱tɔ̱ mëë cikɛ li̱w dhɔra. Ka̱n ɛ guiy näk kɛ wur mi cɔal kɛ Kuëth Nyalɛw ciɛ Kuëth Makuac Cɔɔkä. Tuk li̱ethdan ɛ ɣöö banɛ li̱w ɛ Doctor Riek Gai Kok. Mëë kulɛ ben cu gaat tin tiɛɛni tëë kɔn tëë bi kulɛ li̱w cukɛ kulɛ ben kuany rɛy dhɔran. Including jɛn puɔ̱nydɛ Kuëth. Ram na näk kɔn Riek Gai Kok. Riek Gai Kok jɛn ɛ ca ka̱m assignment ɛ wut jäŋä. Mëë ca assignment ɛ cɛ wä la̱t rɛy dhɔran. Cu na cu kɛ wä li̱w. Ni ti̱ti̱ cäŋɛ dan ɛ cä kɛ loss mëë cikɛ li̱w. Mëë ci ko̱r ja̱a̱ŋ ni cɛ thuɔ̱c ci ja̱a̱ŋ cikɛ luɔc ja̱a̱ŋ thilɛ ram mi dee jiök kä gaat ciɛ maari cuɔlɛ kɛ thuk duël ŋa. Kä thilɛ ram mi dee bä raar dhɔra bɛ lar bɛ wä cuɔl kɛ gat ŋa ma ŋu ɛn te kui̱ wurɛ mi cɔal kɛ Riek Gai. Thilɛ jɛ. Ko ram mi ku raan support. Ma kua̱t teny te ma ŋä Nyandɔɔk Pal min cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ kumɛ SPLM-IO. Mi li̱w raandä. Ciɛ tɛɛk kɛ ram mi ci li̱w mi ca näk kui̱ mi ram mi dɔ̱diɛn mi ci wä kui̱ wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Cä tɛr dee luɔc cäŋ. Tɛr ca dee luɔc cäŋ. Mëë cikɛ li̱w cäŋ ɛ dan kä dhɔɔl. Cia nɛn puɔ̱nydä. Ta̱a̱ pärä kä ka̱n la̱t ka̱n a päl. Kä ka̱n bik gaa lɔɔkä tëë kɔn tëë ca blindfold. Including Kuëth Nyalɛw ka̱n bikdɛ ka̱n a päl kä social media. Cä ruac. Mi tëëkɛ ram kɛl kä nɛy tin kɔn tin lo̱kɛ lia̱a̱ gan tin kɔn ca mislead. Ɛ ɣän. Cä ruac kä social media kɛ nhökdiɛn kɛ ɣöö ɣän cä min la̱tkɛ ɛ siasiyin kɔn ca ŋi̱i̱c. La ba raar la jiök kɔn ɣöö nɛmɛ bɛ kɔn thuk kä bɛ luny kä kɔn since day one. Thilɛ ram mi dee jiök kä gaat gan ja̱ŋ diaal tin kɔn ci nɛɛkiɛn cikɛ li̱w. Wiakɛ wiaa cuɔl nɛy tëë kɔn tëë na̱kɛ. Kɛ ciɛ manɛ nɛn ti kɔn te rɛy dhuaar. Ɛ kac. La dee riet ɛmɛ kɛ duee mak ba ŋot gök. Kä min cɔal ni siasiyin lɔɔkä ɣöö yɛn lɔw go̱o̱r yɛ ruac. Lɛ buɔl nan can cop thi̱n täämɛ. Bɛ jiɛɛn kä ja̱ŋ. Kä bɛ jiɛɛn kä Nuer community. Bɛ ben kä kɔn. Mi wä rɔɔdɛ wä guur rɛy dhɔaaran nan banɛ rɔɔdan tɛŋ kɔn kä rɔɔdan. Kɛ wä mi näk kɔn today ciɛ cikɛ tɛɛr kɔn. Cikɛ tɛ̈r ti nyieny ni kɔn kɔn kärɔɔdan. Kɔn nɛy tin kɔn tin cal kɛ ilɔw. Nyieny ni kumɛ ni da̱a̱ rɛw ti cal kɛ kulɛ däk kä jiöönikiɛn. Mi ci lia̱a̱ cɛ ben kä kɔn ciëndan. Cuanɛ jɛ luɔc thuni duëli. Anɛ mɛ go̱rɛ ruac kä yɛ yɛn di̱t ti kɔn cal kɛ di̱t lɔɔkä. Go̱o̱rɛ ɣöö yɛn bia rɔ̱dun la lär ni gua̱thnikun diaal tin kɔn te yɛn thi̱n. Whether ti kui̱ a i̱ ɣöö ci ti kui̱ a ji̱ go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia ruac. Bia gaat tin kɔn tin cɔal kɛ gaat lɔkä jiök ɣöö yɛn di̱t ni lɔw. Thilɛ ram mi tekɛ tɛr kɛn raan kɛ kumɛ ni da̱a̱ rɛw ti nyieny. Cä thuɔ̱k kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ lɔw nuɛɛr ciɛ di̱t lɔkä. A nya wɛɛk kä ciɛ nyɛ kuay ɛŋän cäŋɛ dan ci jiɛ ci bi loc. Kä mani ɛn tɛm bä cä loc ni ji̱. Mi wä ji̱ wä loc kɛ ruɔ̱n cä la̱r ji̱ wä bi loc next year bi loc. Ba tɛm mi tɔn bi go̱o̱r a bä la̱r ji̱ ciɛ gat i̱ Nyambɔy. Wur mi cɔal kɛ Kuëth Makuay mëë nakä jɛ ca yɛ näk kɛ lo̱kdɛ kä Köpɛ. Kuëth Makuay nakä jɛ. Kɛ jɛ ruany pay lat ɛ täämɛ. Kä ram mi näk Kuëth Makuay cikɛ gaat tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaat nääriku. Tin ci ciötkiɛn ci kä kuɛn. Ruacɛ kɛ kui̱ wuni Köpɛ tin kɔn i̱ ci ciötkiɛn ci kä mention. Rɔɔdɛ palä ŋä Nyandɔw palä mɛ ko̱ ŋa̱c jɛ mänä Kuoth Nhial ŋa̱c jɛ wee ɣän thilɛ mɛ cä lɛɛl. Kä duŋ mi ci pee puɔ̱nydɛ la ŋän thilɛ mi dee loc thi̱n. Kuɔ̱m mëë lat ni ji̱n dee riɛ lat. Mi te lɔcdu kɛ lɔɔth kä te lɔcdu kɛ cieŋ dee riɛ lat. Dit bä raar ala ɣöö jɛn dit gaat kɔn ciɛ nɛ kɔn dit kɛ luee. Cä com ka̱n. Kɛ gaat lɔɔkä diaal ci ma cɔwdu kärɔa. Mi li̱w Kuëth today kɛl ɛn bä la̱r ji̱. Ciɛ gani. Ci Kuëth li̱w kɛ lo̱wdɛ. Kuëth ɛ gat nyaal. An ca bi gaa i̱ kɛ ɣöö ca na da̱a̱k. A gat nyaal ciɛ tuut wi̱i̱. Cäŋ ɛ danɛ ci wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c cɛ plan dɛ cɛ rialikä. Ɛn ɣöö bɛ commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ Köpɛ bɛ kuany kɛ ciöt a ji̱. Ca ŋa̱c ɛ gat tuni diaal. Ci kɛn diaal a ŋa̱c ɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bɛ commissioner Akobo bɛ gɛr. Kä Akobo kä dääk ɛ ca dääk ni dhɔr kɛ mal. Akobo kɛnɛ Nyirol County ci kɛ nyin kumɛ SPLM-IG. Kɛ nyin SPLM-IO. Mi tëë karam mi kuany raan kä kɛn i̱ ti diaal ti rɔɔdɛ kɛ la ni ti la leaders tin bee kä kumɛ SPLM-IO. Cikɛ dee kuany Riɛk Ga̱a̱c. Cu wur mi cɔal kɛ Doctor Riɛk Ga̱a̱c. Min ku cɔwdu lɛ dhiel mun today. Cuɛ go̱r rɛy gan Köpɛ diaal tin kɔn tin ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö Köpɛ. Ciɛ duŋ kumɛ, ciɛ duŋ party SPLM-IG. Kɛ ram mi dee raa puɔ̱ny ala commissioner. Cuɛ kän kän ɛ jɛ. Kä ciɛ thil ran. Kɛ ɣöö kɛn gaat Köpɛ te rɛydiɛn kɛ gaat tia̱a̱ kɔɔrɛ. Ciɛ te rɛydiɛn kɛ gaat tia̱a̱ kä a ji̱. Cuɛ kän kän raan kän ɛ ji̱. Mɛni mɛ cɛ kuëth cɛ wä kuany. Kuëth ɛ gat kɛl mi ŋa̱th kɛ kumɛ SPLM-IO. Gat kɛl mi ŋa̱th kɛ kä Köpɛ. A gat kɛl mi nhɔakɛ lɔ̱ŋ ɛ gaat näärä kɛ diaal. Ni cie yɔl ɛmɔ ni cie nyääk ma ji̱ may. Cie nɛn cäŋ ɛ danɛ ca kuany Riɛk Ga̱a̱c. Mɛ cie nööŋ. Cu nɛy diaal tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Köpɛ cua tetdiɛn käp in ɛ kuëth cua ja̱l cua kap la kap jɛn i̱ ŋuäk. Ca yɛ kui̱c i̱ ɣöö jɛn i̱ bɛɛk kɛ ciöt a ji̱. Cuɛ ruëëc. Mëë ci gua̱a̱th lɛni thuɔ̱k kɛ kui̱ kuëth. Ɛ ɣöö ci kuëth cɛ thuɔ̱k kuäärä. Ciɛ gat i̱ Nyambɔc cua kuëth cua woc kä Köpɛ. Woc kɛ ni jɛ kɛ ɣöö ci gua̱a̱th ɛ cɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö kä gaat diaal kɔn ɛmɛ ni gaat Köpɛ. Thilɛ gat mi rui̱c permanently. Rui̱c kɛ temporarily. A jɛn a kual ɛ woc ni puɔ̱ny nyaŋ tut jiäk kɛ kuëth. Mëë ci Riɛk Ga̱a̱c lia̱a̱dɛ cɛ plan. Cu na nyuur kä Köpɛ cua wek i̱ wec kɔc. Ca wee mi cɛ no̱o̱ŋ yɛn gat nyal lɛ̈w ɛmɔ thil gua̱a̱m bɛ kɔn naŋ thi̱n kɛ ɣöö kuëth cɛ lät rɛy wec. Cua kuëth cua nhɔk cuɛ ruëc ala tuut. Ɛ nhök ɛn ɛmɔ. Ɛ nhök. Thilɛ ram mi dee jɛ la today mi näk ɛ kuëth ciɛ mi li̱w kuëth nyal lɛ̈w. Li̱w ɛ kɛ wee jɛn puɔ̱nydɛ kuëth. I̱ lo̱k kɛ jɛ kä Köpɛ. No. Ɛ nhök kä kuëth. Mëë ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ kä ɣöö ci gua̱a̱th kuäärä thuɔ̱k cua kuëth woc. Am cuɔ̱ŋ ŋäc jɛ gɔaa. Kuëth ca woc bi puɔrɛ kän ko̱r Köpɛ ni ben ciɛ kän ko̱r Lɔɔkä ni ben. Cu kuëth bä cuɛ kɔm lɛn a ka̱m piny cuɛ ka̱m wi̱c yua̱a̱ luel cam kuay. Cuɛ lɛn a nhɔk bä mëë wuɔc kä jɛ ca jiök ci gua̱a̱th du thuɔ̱k ba raan nööŋ mi la raan kumɛ SPLM-IO cuɛ nhɔk. Te duundɛ tɛ lɔcdɛ. Mɛn ɛ bi kuëth ba rɔɔdɛ bɛ di̱t liɛɛrɛ bɛ la raan a ji̱. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Mi li̱w kuëth today ci li̱w kɛ ɣöö jɛn i̱ ciɛ gat Köpɛ. Kɛn go̱o̱rä bä la̱r ji̱ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ kɛ ruaadɛ. Kä mi li̱w kuëth today ca jɛ näk kɛ ɣöö kɛn i̱ tin kɔn i̱ dhɔɔl kɔn ci mention. Ti la di̱t Köpɛ ciɛ gaat Köpɛ. Te pieth kɛɛl kɛ kuëth. I̱ näk kɛ kuëth ɛ kɛn kɛ ɣöö lo̱k kɛ kuëth, kuëth ɛ gat nyal mi nhɔak kɛ lɔ̱ŋ. Ciɛ ruëc kä Köpɛ mi kän mɛc tuɔɔk kä counties kɔn diaal. Rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw kɛn 16 counties. Ciɛ gat Nyambɔc mi ca yɛ nhɔk ala family Nyalɛw bi li̱w. Mi ca yɛ nhɔk ala family Nyalɛw bi li̱w ci kuëth dee ben cäŋ a pan cäŋ ca nɔŋ Riɛk Ga̱a̱c. Dee ko̱r tuɔɔk ni dan. But kɛ ɣöö makɛ Nyalɛw kä makɛ kuëth cu kuëth cuɛ ruëc. Ciɛ närädɛ. Kɛl mɛ dee ri lɔcdu dee ri a pat kä dee ri a ŋa̱c a gɔaa ɣöö cäŋ ci kuëth tɛth today. Ci kɛl kɛ cɛ cäŋ wä ti kɔn ci mention. Kɔn i̱ diaal kɔn ci ciöt kɛn mention. I̱ kɛn i̱ kɔn nak kɛ kuëth ɛ kɛn. Li̱wdiɛn diaal kɛ cɛ cäŋ wä ti pieth kɛɛl kɛ kuëth. Cäŋ mɛ cɛ tɛth today yɔ. Bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jam cuɔ̱ŋ ŋa̱c jɛ. Nani bi kän yun ti kɔn ci mention kɛ gaat ti ci pieth kɛɛl kɛ kuëth cikɛ ŋa̱r kɛɛl kɛ kurɛ cikɛ ŋi̱i̱c kɛɛl kä Sunday school cikɛ gɔ̱a̱r kɛɛl. Ɛ ɣän i̱ ji̱n mi cäŋ bi rɔɔd inyɔk kɛ bä raar, cu rɔ nyɔk kɛ bä raar ala ɣöö ji̱n. Bi rɔ nyɔk kɛ ruac ala ɣöö guiy jɛ dee dhɔɔr a rɔɔdɛ nä. Nya wɛɛkä ciɛn a rɔɔdɛ ci näk. Mi näk kuëth today ci yɛ näk gaat näri kɛ kä ci yɛ näk cië näri dɛ. Mi tɛɛkɛ ram mi dee nɛ bɛl kɔn diaal dee kɔn bɛl i̱ Doctor Riek Gai Kok. Ram mi näk jɛ Riek. Riek ɛ ku kuëth ku kuäärä. Nɛy diaal kɔn ci ciötkiɛn ci kä mention. Thilɛ ram mi ci kuëth ciɛ na rɛydiɛn. Lany kɛ ji̱ kɛ nhökdɛ. Lany kɛ ji̱ kɛ nhökdɛ. So ŋän gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɔ jɛn ɛ bä luɔ̱c ji̱. Ɣöö wec Köpɛ rɔɔdɛ cɛ näk kɛ mi bä raar thokdu. Rɔɔdɛ cɛ näk kɛ mi bä raar thokdu. Cäŋ ɛ danɛ cɛ tuɔɔn ɣöö jɛn ci kuëth cɛ kään kä Köpɛ. Mëë ca käp kä cɛ kään. Ci na ruac. Ci di̱t män ruac. Ci dho̱lɛ tɔɔdɛ dan cɛ ruac. An Nyandɔɔ Pal cɛ ruac twice. Cɛ ruac ni kä diaal. Cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. An ca yɔt kä baŋ gua̱n dhɔaar. Mëë yɔt jɛ kä jɛ ɣöö gat Köpɛ. Ŋa̱c mi lat kɛ kuëth. Ŋa̱c mi der lät kä kɔn in future. Cɛ ruac kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ puɔ̱nydɛ kuëth. Ŋän puɔ̱nydɛ ŋän Nyandɔɔ. Kua ɣac ɣöö kua yɛ support, lakin cɛ cieŋ cɛ yɛ bäny piny. Bi lɛ dee dhikɛ dhɛn wuɔrä. Kɛn diaal kɛnɛ wi̱i̱ yual kɛn da̱a̱ rɛw kä ŋa̱ päär kɛnɛ. Ɣän nyimandiɛn kɛɛl. La ruacä jɛ. La dee information gua̱a̱th ɛmɛ ruacä jɛ. Mëë cɛ kään la ɣöö kään ɛ liŋ, ɛ mëë cɛ rial jɛ kä ɣöö bɛ tuɔɔk. Kɛ duŋ mi cɛ liŋ mëë dan ɛ kään ɣöö liŋ ni ɣɔm kä Riek Gai. Ci kuëth dee tɛl today. Canɛ kuëth canɛ jɛ dee loss. Ci kuëth dee tɛl. So kuëth li̱w today kɛ ɣöö jɛn ci Riek Gai wit. Kä kɛnɛ moc kɛ kumɛ. Ɛn ji̱n lɔcdu a kɔc. Cɛ bä wä kä tin kɔn ci lat. Cɛ bä ruac thi̱n. Ko I feel your pain as a lady, ci a mother. I feel your pain. You deserve wä di ruac, dee lɔcdu dee yɛ lat. Yes. Wa wä ruac di. A ram mi ŋäc ŋɔa cɛ dee respond cäŋ ciɛ lat ti jiɛ. Ko wä kiri nan ti tin a guam bɛy bɛy kɛ kɔn diaal ci ji̱n kärɔ. So ŋä ruac mɔ jɛn go̱o̱rä bä la̱r ji̱ wa tɔt mɔ. Bä ben kä Nuer community. My Nuer community. Nyin kɔn nyuak kɔn kɛ kɛɛl kä kɛ nyin ciëndan. Mi duɔ̱ɔ̱r nɛn kä Bentiu. Gɔaa wä di ruac thi̱n. Mi duɔ̱ɔ̱r nɛn dhɔr mi cɔal kɛ kä Lat Jɔr State deri ɛnɛ deri ruac thi̱n. Kä Pangak Greater Lɔw di ruac thi̱n. Kokɛ kɔn cieŋ cieŋ. Duŋdɛ ɣöö inɛ. Mi tɛkɛ mi ci la bäk mi cia rɛydɛ nɛn la ɣöö tɛkɛ kuɔth. Ŋä Nyandɔɔ Pal ciɛ dee ruany ti kɔn la ruac kɛ ɣä. Mi tɛkɛ mi ci nɛn mi ci gaat dhuaar cikɛ rum. La ba raar la rɛy. Cɛ la ba raar la ɣöö ɣän puɔ̱nydä kualɛ thɔl mac. Kualɛ jani duɔ̱ɔ̱r kä ɣöö jɛn bɛ peace ciɛ bɛ la mi jiääk ba liŋ a jiäk. Ram mi nan ku lɔcdɛ la jiääk. No. La ba raar kä ɣöö la guɛy ni kui̱ dui̱rä. Ram nan ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ lar. Ba jiök ŋak nɛ mɛ duer kä ji̱. Ɛ jɛn ta̱a̱ nan yian kɛn ciaŋ kä jɛn la luaŋ kɛn tëk ɛ naath. Ɛ ɣän nɛ. Video nan canɛ nɛn kä nyɛ kuayɛ. Cɛ yɛ lät ɛ walɛ kä cɛ yɛ lät pan. Lät ɛ jɛn i̱ cäŋ ɛ dan. I think tɛkɛ 2 weeks, ciɛ dɔ̱ŋ tɛkɛ 1 week and a half dan kä social media. Ca ji̱ thi̱n dee wanɛ ruacɛ, ciɛ ma̱th kä social media. But cua cia kɛ ŋäni mɛ tɛ ruac, cua jɛ nɛn. Ci diaal kɔn cɛ lat, ci kɛn kɔn na kɛ mak ba ŋuɔ̱t ɛ kɛn today. Min kuŋ lɛ nɔŋ ruac mɛ. Kä jɛn kuac ilɛ tuɔk kɛ päli kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Akobo. Kɔn nɛy ti ŋuan kä ni cieŋ a ci Nyakwaya ruac ca ŋa yɔt kä. Ca ŋa jɛ Nyandɔɔ dɔ̱ŋ respond Nyakwaya. Kä jɛn kulɛ ben ŋa̱ raan mɛ bä Nyakwaya jiɔ cɛ message di ca liŋ bi loc next year. An ŋa̱c jɛ gɔaa puc ba loc next year kɛ mɛ lon ŋa̱ la ɣän. Ba loc next year. Ɛn tämɛ mi ca video mɔ ca ben camera today ti kɔn lat kɛ kɔr video kä ciɛ mari ba dhɔr kuɔth kɛn. Mak ba ŋuɔt gök ram mi wee liaw jɛ. Cɛ liaw bi jɛ kɛ thok ciɛ gat nya liaw. Kä cɛ liaw bi jɛ kɛ duŋ gan gan bi liaw. Kä cɛ liaw bi jɛ kɛ duŋ cieŋ gua̱n kueth. No. Bɛ liaw jɛ kɛ Riɛk Ga̱a̱y kɛ duŋ kuäär dɛ ko jɛn te against Riɛk Ga̱a̱y. Lärɛ Riɛk Ga̱a̱y lärɛ jɛ jiäkɛ. Mak ram mi yiɛn jɛ Riɛk Ga̱a̱y ko. Kɛ ɣöö lätdɛ Riɛk Ga̱a̱y lätdɛ jɛ jiäkɛ Riɛk Ga̱a̱y ɛn ku lɔw lɛ nä. A jɛn ɛ näk jɛ. Kä jɛn yiɛn jɛ. La rɔ riet ɛmɛ kɔn nɛy ti ŋuan kɛn täämɛ ca wä kɔn nɛk ca wee jɛn yiɛn jɛ kɛ ɣöö jɛ. Cɛ däman ma gba ŋuɔt cɛ mention nɛy diaal kɔn cɛ mention tha̱a̱ŋkiɛn ka kä Jubɛ. Kä tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ji̱ puɔ̱nydɛ. An thilɛ ram kɛl mi dee jiɛn kä Lɔw ɛn ɣöö jiɛn puɔ̱nydɛ derɛ mi nan ca lat ɛ Nyakuay derɛ lat nɔ. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö jiɛ lɔaac. Kuɛ jɛ deserve ɛ ɣöö derɛ ruac. Kɛ jɛn bäŋ wec inan ca dap thi̱n ɛ wec gua̱n. Kä wec mi ca kuɛn thi̱n ɛ wec ciɛ ŋuan. Gua̱n inan jiɛk lɔcdɛ derɛ ruac. Mi tɛk kɛ ram mi cɛ mention. Derɛ mention kɛ jɛn wec inan cɛ wi̱i̱ni jɛ. Ba raar kɛ ɣöö jiök yɛnɛ. Min yiɛn baŋ mak ba ŋuɔ̱t. Mak te na go̱r deni wän. A ka̱n gat nya lɛw ka̱n ni nä. Te Riɛk Ga̱a̱y ko̱ te go̱r dɛ. Mi wee tekɛ mi wä tuɔɔk kä mak tomorrow. Cuanɛ jɛ wee naŋ ɛ video ciɛ gat nya lɛw anan. Ba ram anan thuk gat lɔk ba ciötdɛ ba kulɛ päl nɔ cä jɛ go̱r. Cä jɛ go̱r ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ jɛ naŋ inɔ. Ba ram thuk gat lɔkä mi näkä including dhol mi cɔal kɛ kuëëth. Ni Riɛk Ga̱a̱y kä ba kulɛ päl ciɛ jɛn. Cuanɛ aŋ kɔriɛ cuanɛ jɛ päl. Mak yiɛn aŋ kɔriɛ. Kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ. Nɛy tin kɔn ku continue kɛ näk gat lɔkä. Matdä kɛ nɛy diaal kɔn lar kɛ jɛ Lɔw wek kɛn näk kɛ rɔ kɛ rɔ thuɔ̱k. Mi wee tɛm mi wä tuɔɔk kɛ ɛn gat mi la gat lɔkä. Lätdɛ lɔa. Cäŋ bi tha̱a̱ŋ na tin kɔn ti la wa̱a̱ riet ba kɔ twisted ɛ kɛn. Ba rɔ mat tin thun dueli kɔn kɔ̱kiɛn. Bɛ di̱t kä nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ i̱ Lɔw. That's why tuɔɔk wä riet kä ko̱ jiö di̱t Lɔw kä bia raar. A go̱ ci Nyakuay ɛ Ga̱a̱y Thɔɔt cɛ ruac ciɛ jɛn i̱ yiɛn dho̱l mi cal kɛ mak. Ciɛ jɛn i̱ yiɛn mak. Mak mi wee tek riɛm wä tuɔɔk kä mak ba ŋot gɔk. Aŋ kɔ Riɛk Ga̱a̱y ko̱. Mëë tuɔɔk ni nath ni wal jɔm. Kä mi ŋot kä mi näk gaa lɔkä mäni ɛn tämɛ. Kɔn cuanɛ mi jɔc cuanɛ jɛ la ba̱ny ɛ piny. Banɛ kulɛ wä kɔt ni ti nanan ti ci thiek kɛ kɔn. La ruacnɛ kä mi nanɛ jɔc. Mi go̱o̱r kɔn ni jɛ banɛ do̱r banɛ jɛ luä. La ruacnɛ kä mi jɔc. Alanɛ mɛ derɛ kuɔth derɛ wä no̱o̱ŋ run kä derɛ tɛɛr wä no̱o̱ŋ cäŋ. Kɛn a rin wänä. Ni ɣöö ca mak ca yiɛn puɔ̱nydɛ ɛn ɣöö ca la̱th kä thiec ji̱n thaak kiɛt ɛ lia̱a̱. Ni kä ŋäŋä nyandɛ lo̱k ɛ jɛ ɣöö ci mak cop kä thiec ji̱n. Dee ram mi la däman kulɛ pi̱el i̱di. Kä dee ram mi la ran maar dee rɛ pi̱el i̱di. Dee rɛ wee ɣɔ̱k kɛ mi ci gua̱a̱ mi la gua̱a̱ mi tekɛ buɔ̱m bi puɔr ka̱n maŋ ni nä. Bä rɛ kum wec kɛ ram mi bi mi bä nä. Ɛn nya lɛw tɛk kɛ tha̱a̱ŋ ga̱a̱n tɛk kä köpɛ. Mi cɛ cua jɛ ruac Nyakuay mi nan ɛn täämɛ. A ca cu naŋ inɔnɔ kɛ jɔw nan lat yɛn yɛn tha̱a̱ŋ naŋ ti kɔ̱kiɛn ku yɛn min tuɔɔk. Dee na rɔ ni cäŋ ɛn täämɛ kä köpɛ kɛ dumak dumak jiäkɛ. Kɛ min yiɛn mak ba ŋuɔ̱t mak ba ŋuɔ̱t thilɛ mi jiäk mi cɛ lat lat ni thuɔ̱k. Mi lo̱k kɛ li̱eŋdɛ ɛn ɛ kɔn kɔn kua kumɛ kua lɛ support ɛ kɛ. So gua̱a̱th ɛmɔ jɛn clarification in go̱o̱rɛ bä la̱r yɛ yɛ Nuer community. Ɛn ɣöö cuarɛ jɛ naŋ kä bia wä lat. Ɛ ɣöö mak ba ŋuɔ̱t i̱ yiɛn ɛ Nyakuayɛ ciɛ yiɛn Nyakuayɛ. I'm sure ni ɛn pa̱ny ga̱a̱n ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat ga̱a̱n bi li̱ew. Ciɛ nɛy tin kɔn i̱ kualɛ cɔl i̱ cieŋ gua̱ni. Ca dee wä go̱o̱r i̱ mak ba ŋuɔ̱t ɛ kɛn mi tɛɛr ram mi go̱o̱r kɛ näkdɛ. Kɛ ɣöö mak känɛ ma yɔt. Mak ɛ journalist. Känɛ mac känɛ yɔt. Dee go̱r nɛy tëë kɔn tëë na̱k kɛ naath ɛ kɛn tin ŋa̱ckɛ. Mi cuɔl kɛ ni jɛ. Kä mɛ ba kulɛ cuɔl ɛ nɛy tin kɔn ca nɛɛkiɛn ca kɛ na̱k. Kɛ nɛy tin diaal kɔn cä kuɛn dhɔr aŋä nyandɛ wä palä mɛ na̱k kä kɛ ber yɛ ga̱a̱c kɛnɛ kuëë Nyalɛw. Cä rɔ dee mɛ jiɛn tämɛ dee gat Nyalɛw bi li̱ew mi te kɛɛl mɛ ya dap ŋa̱t ca dee cuɔl dämaar. Mäni ci ram mi guiy iŋä ma gua̱a̱n ɛn a ti̱ti̱n. Ci ram mi ca näk kɛ ɣöö ci Riɛk Ga̱a̱c ja̱a̱ŋ nööŋ cäŋ. Ciɛ dee wä cuɔl kɛ gat gual köök dia̱a̱ŋ. Ciɛ dee wä cuɔl kɛ jɛ kɛ ɣöö ciɛ tɛr run yɛn a riäk kä ciɛ tɛr run yɛn ji̱ gual köök dia̱a̱ŋ. Ciɛ kɛ ŋä nyandɛ wä ciɛ tɛr a kɔn a riäk kɛn a wur mi cɔal kɛ kuëth Nyalɛw wɛ ku ja̱a̱ŋ lɛ nööŋ cäŋ. Mɛ ba gaat maari te kɔn ba kɛ bä nä te cɛ ciötkiɛn cä kɛ kuën yɛ nuääri. Jɛ reason ŋuɔ wi̱c kɛ jɛ mi la cɔal ŋa wi̱c guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ nyet ci käny kueth ŋa wi̱c puɔth ŋa ta̱a̱ mi̱em diaal. Mëë cä kɛ lɔs kɛn wuni da̱a̱n dhieec. Cia nɛn a puɔ̱nydä ŋän cä dee li̱w. Cäŋ a li̱w kɛ dhɔɔl ŋän cä dee li̱w. Cuɛ tuɔ̱nä kɛ lia̱a̱ dui̱r. Cua mi̱em kä cua kɛ ŋuɔ. Ka̱n wi̱c a ŋuɔ kɛ wä cäŋ a moc kɛ juey ciɛ juey. Cua mi̱em kä ŋuɔ kɛ lia̱a̱ gaan maari. Nɛy tëë kɔn ɛ nakä kɛ näkɛ wur mi cɔal kɛ näkɛ kumɛ Riɛk Ga̱a̱y kɛnɛ Salva. Kumɛ Riɛk Ga̱a̱y kɛnɛ Salva, including puɔ̱nydiɛn Kuëë Nyalɛw. Ciɛ näk raan Köpɛ mi dee wee dee raan col kɛ däman. Ɛ ɣöö ruac raan ɛ mi cɔal i̱ lip waŋ. Kɔn gaan dɔɔkä diaal kɔn ci bɛ raar ciɛ gaan Nuäär diaal kɔn ruac. Ɛ lip waŋ kä kɔn. Jiökɛ ni kɔn i̱ politician i̱ la thuɔ̱k kɛ naath ɛ kɛn. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ cieŋ li̱eŋɛ la nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ cieŋ kä ŋa̱c jɛ ɣöö lia̱a̱dun a ci bä kä politician ni jɛn ala nɛy ɛ. Kä jɛ lo̱k ɣöö dee raan ɛ mention cie min cäŋ ɛ mention ɛ nyɛ kuay ɛ lar ɛ jɛ cɛ cɔw rɛ nɛy, it's okay. One day, one time bi ram mi ŋäc ŋɔa bɛ wä ŋa̱c ɣöö Nyandɔw cɛ näk ni kuëë cäŋ ɛ pan lueek ni kuëë. Bɛ wä ŋa̱c gat dee tɔɔt dee dan ɛ ruac cäŋ ɛ pan cɛ näk ni kuëë lueek ni kuëë. Män te ti te kɔn i̱ bɛ raar te jiök ɛ kuëë wec rɔɔdu kɔɔr yɛ ga̱a̱y. Bɛ wä ŋa̱c one day mi wä lia̱a̱ wä thuɔ̱k wi̱i̱dɛ. But kä ji̱n, ji̱n ram mi kulɛ ŋuɔ̱t ala ɣöö ji̱n cɔɔr. Ŋuɔ̱t ɛ bi li̱w. Ŋuɔ̱t ɛ bi li̱w. Ɛ ɣän kɔn mi ci kɔn wee ruac kɔn. Rɛy kä mi ci jiääk mi ciek kɛn ɛmɛ. La guɛn ni bi wä tuɔɔk nhiam mi run. Cu guic ni mɛ tämɛ mɛ. Gua̱thni kɔn diaal ca kɔn yɛr kä ti jiääk. An ci ben ni lia̱a̱ nɛn kɔn te kui̱ Salva kä rɔadɛ. Bɛ nɛy tin kɔn i̱ kualɛ bä nä ti näk kɛ baŋ. Nɛy ti kɔn i̱ kualɛ bä nä ti näk kɛ baŋ. Bɛ lia̱a̱diɛn. Kä bɛ lia̱a̱ ram mi te kui̱ Salva kɛ kui̱ maarä kä raan. Kä diaal bɛ lia̱a̱diɛn. An canɛ ruac thi̱n. Ci jɛn. So ti diaal kɔn lat kɛ kä social media la guɛy ni mi dee ni luɔ̱c nhial. Ciɛ dee ni cia. Kɛnɛ mi canɛ dee cia. Kä mi ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ ku cia kä tëë mi guiy lat di thi̱n kä ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r ruac ni thi̱n. Cu cia ni jɛ kɛ kuɔth kɛ tɛk kɛ tha̱a̱ŋ nath ti la nöŋ kɛ ni jɛ kɛ kuɔth. Ciɛ kɛ all my enemy. Tɛk kɛ tha̱a̱ŋ kɛn ti cua ŋäc in bɔk ɛ kɛn. Nɛy diaal in kɔn tin ruac baaŋ ti kuec kɛ mi wi̱i̱. Cua ŋäc in bɔk ɛ kɛn kɛ kui̱ kä ɣöö gɔ̱rkɛ jɛ dee wä ka̱c nhial ciɛ dee kueth. Dee ciek gat ɛ Nyalɛw dee jɛ wä respond. Ca dee respond kɛ ɣöö lia̱a̱ kueth cɛ bec kä jɛ nyɛ kuayɛ kärɔ̱ mäni ŋän becɛ kä ŋä. Becɛ kä gat lɔɔkä mia̱ piny. An ciek kä ŋän Nyandɔw cä ilar in kueth in ɛ dhɔl tɛ pan ɛ ya nakɛn nɛ Riɛk Ga̱a̱y kɔ. Mi kua jɛn a gɔ̱l a kɛn kɛ ɣöö kɛn i̱ ca rɔ mat bɔw Riɛk Ga̱a̱y. A ba kulɛ ba accuse ni ti kɔ̱kiɛn in kɔn kualɛ depend rɔ̱diɛn. Ku kɛn i̱ rɛy diaal tɛ pan te nyieeny kɛɛl kɛ kuëëni mi cɛ tekɛ ram mi ca jɛ rɛydiɛn dee li̱w. Mi ba ba accuse ni kɛ cä dee bä raar kɛ ɣöö ŋän ŋa̱c ɛŋɔa. Cäŋ ruac naath ɛ ɣöö ci Nyandɔw cɛ cop gua̱a̱th ɛmɛnɛ cä dee bä raar. Yɛn ji̱ kuuth ɛ diaal tin kɔn tin jek yɛn video. Mi ci wä kä social media dak ɛ ɣöö bɛ kään ca jɛ nɛn, especially kɔn nɛy ti kɔn la activist. Waŋda tëë kä social media. La kɔn nɛy duɔ̱ɔ̱r nɛn before you, ji̱ ram ɛnan la go̱o̱ri jɛ ɣöö dit ŋɔa dit kä wä twisted. Mi la ran a päl, a päl jɛ kɛ ŋäc ŋɔani. So ŋäni dɔɔran cuan ni jɛ kuuth. Nɛy tin kɔn ci li̱w kä kɔn. Wee bɛ mɛ ci lɔth ji̱ ram mɔ mɛ guiy ŋä mɔ. Ci näk ji̱n. Kɛ kumɛ ni da̱a̱r rɛw ti nyieny ni kɛn. An ram mɔ dɔŋ lɔcdɛ kuɛ di pen gua̱a̱dɛ. Thilɛ tɛr mi loc kä kɔn kärɔ. Thilɛ tɛr mi loc kä kɔn kärɔ. Ruac ɛmɛ lar ni jɛ yɛ. Ɣöö kɔn i̱ di diaal kɔ ruac kä social media wä yɛ riet mi lar kä jɛ ɣöö min yɛn mak ba ŋot go̱k today yɛ du Nyakuayä. Nyakuayä derɛ ruac. Li̱eŋɛ cä li̱eŋ ni jɛ ŋän Nyandɔw ni ŋän Nyandɔw cɛ ŋä mention kɔc in ci kɔc kɛ lɔcdä. Jɛn kɔc kɛ lɔc ram ya piny bä. Kɔ ŋa̱ckɛ jɛ jiäk lɔaac kä jɛ cɛ cɔwdɛ cɛ thilɛ mɛ bec ciek kɛ jiɛn cua kä raan. Mi tëë cɔwdɛ mi naan tëë mi cɛ jiɛn cɛ wur mi ciek kɛ jɛ cɛ bi nyɔk kɛ jɛ. Tɛkɛ right kɛ ɣöö derɛ ruac. Anyhow derɛ ruac. Ba liŋ inɔ ɛ nɛy tin kɔn ɛ cɛ mention. But ji̱ ram mi dɔ̱diɛn ɛnɔnɔ wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r wä naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn naŋ ni jɛ. Bɛ na wä nä cäŋ. Mak ciɛ yiëë ruac nyɛ kuayɛ. Mak näk ɛ Riɛk Ga̱a̱y in ci rɔɔdɛ rial kä koc jɛn bɛ dhɔl lɔɔkä bɛ thu aŋ kɔ Riɛk jɛ ram mi thu dhɔl lɔɔkä. An cuarɛ jɛ gɔl ciek kɛ tuäk rany mi go̱o̱ri jɛ wee bi dhɔran biɛ cuŋ bɛ raar kɛ jɛ kä laarɛ. Ɣöö jɛn jɛ ram mi yieen mak. Mi bi tem bi tuɔɔk kä gar ba ŋot go̱k. Ɛ Riɛk Ga̱a̱y kä. An ciɛ Riɛk Ga̱a̱y kä mi ba wä col kɛ nɛɛkɛ. Thilɛ raan gual kɔn yɛ ŋä nyandɛ wä mɛ ŋä riɛmdɛ mi wi̱i̱ ŋɔ jiɛ run. Ji̱ ram mi ci raan dɛ li̱w kɛ kɔɔr Riɛk Ga̱a̱y kä. Mi wi̱i̱ ŋä wä nä ŋä baŋ. Nä ŋä baŋ. Ci kɔn nɛ kɔn bi col kɛ nɛ kɔn te kɔn kɛɛl kɛ. Jɛn gua̱a̱m bɛ pek thi̱n. Min dɔ̱ŋ diɛn kɛ nɛy diaal kɔn tin ku wuɔɔr. Nɛy diaal kɔn ruac kä social media. Cieŋɛ ci nyam ɛnan cɔal i̱ Nyamal Taŋ mɛ cɛ bä raar. Cɛ na jiɔ Nyandɔw jaa dhɔr mi cɔal kɛ lip, dhɔr mi cɔal kɛ di. Dhɔr mi cɔal kɛ Rwanda. Mëë ci laar ti cikɛ bä raar, cia bä raar ŋuan bä. Jiö yɛn ɣä ji̱n Nyandɔw gal i̱ gua̱n ɛn ti thi̱n ca laar cieŋ i̱. Ŋänɛ yɛ laar ɛn ɛmɛ. Yiey kä ti̱ti̱ tekɛ kɛ Kuoth Nhial. Cikɛ te te dɔ̱ran. Mëë ka̱n ɛmɛ dan kä Nairobi kä East Africa bä kulɛ ben kä UK yɔ. Duɔ̱ɔ̱p ɛ bek kɛ ŋä no̱o̱ŋä Kuoth. Kä cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci ŋä no̱o̱ŋ raan. Mëë ka̱n ɛ kä Nairobi ca ŋä käp ŋän. Cua wä kään te dee enemy. Ci ŋä kään mändä kä ci ŋä kään ɣöö. Tɛɛkɛ ram mi gaŋä. Kään ɛ Kuothdä. Mi cieŋ cɛ ruac i̱ laarɛ jɛ tɛɛkɛ ta̱a̱ kä ŋa̱r kä yɛn i̱ diaal ɛ kɔn tin diɛɛr ɛ käk wa̱a̱n ta̱a̱ thi̱n. An cɛ ben ro̱l kɛ wa̱a̱ ni kɛ cɔɔp. Tɛkɛ ni ti ŋuan ni kɛn la lat jɛ riet ɛmɛ ni ciaŋ ba kulɛ cië kualɛ di pen rɔ. La ruac naath ko̱ go̱r kä jɛ ɣöö jɛn ba gua̱n ta̱a̱ thi̱n ba ŋa̱c, but cɛ bek kä ro̱l kɛ wa̱a̱ ni kɛ cɔɔp ba kɛ riɛk. Kä riɛk dämɛ nöŋ ŋuɔ̱t ɛ thi̱n. Ɛ ɣän yɛn a raan rɔ ci nyɔk kɛ diɛɛr. Rwanda kä wee thi̱n. Kɛn dee ni kiɛn kä wee thi̱n. Mi waŋ ɣä jɛ thi̱n, okay, ba ŋä nyɔk mat gua̱n te mak thi̱n. Kä mi waŋ ɣä jɛ gua̱a̱ ba ŋä jɛ thi̱n ɔ, kä wa mat thi̱n. Cɛ bi bä raar a bä gua̱a̱r dee ciɛ my location ba lar yɛ. No. Ɛn ɣöö ci Nyamal cɛ ruac ŋän ɛ puc ɛn ɛ mëë ködä wa kɔn ɛ thɔŋi. Ciɛ Nyamal ruac ɛ kɛ lɔw. Ŋa̱c ɛ pa̱nykiɛn bä kä nɛy ti kɔn ruac kɛ Nyamal i̱ jiök kɛ Nyamal ɛ latdɛ nɛ. Ba dee kac. Duundɛ wä ci jɛn ben ŋä raar kualɛ bä raar kɛ yɛ yɛn i̱ diaal kɔn i̱ diɛɛr koc ji̱n. Mi ci wä thiec duɔ̱ɔ̱r kä Kuoth thiec ni mi la thuɔ̱ɔ̱. Cu thiec ni mi bä kään ci ma thuɔ̱ɔ̱. Cu thiec ni mi bä kään a ci ma thuɔ̱ɔ̱. Thiec ni mi la thuɔ̱ɔ̱. Mi wi̱i̱ pal pal kɛ pual pua̱ny. Cu pal tɛkɛ Nyandɔw mi a rɛy wec kä Africa mi ba käp gua̱n an a teti. No. Kɛ wa̱i̱ni bat cä biɛ kɛ cɔɔk. Nɛy diaal kɔn ruac a kä ruac. Tɛkɛ ti cä go̱o̱r wä bä loc. Ɣän yɛ palä diɛɛr. Tɛ ram mi duec ŋä kä social media, sorry. Bä yɛ bɛ yɔt kä kindly. So ruac ma jɛn an dee nyɔk kɛ mat kɔɔrun kɛ ɣöö tɛkɛ nɛy ti ŋuan ti ci bɛ raar gua̱a̱m bäär ɛlɔ̱ŋ ca ŋä ko̱o̱k. Lakin ŋän cä yɛ go̱o̱r wä jɛn bä ruac thi̱n mi ciɛ kɛ ɣän. I'm okay gua̱n an ta̱a̱ thi̱n. An thilɛ ram mi dee ŋä mɛ luäŋ kɛ mɛn da̱ŋ ŋä gua̱a̱r ɛmɛ. Thilɛ jɛ. Thilɛ ram bi luäŋ kɛ nööŋ. Kɛ cä biɛ kɛ ti kɛ ran. Bakɛ bendä kä mɛ bakɛ cä biɛ bä bi nyuɔ̱th dho̱r inaath. Nyuɔrɛ kɛ nyuɔrɛ ciɛ mi nyuɔrɛ amɔ kɛ nyuɔrɛ. Ɛn a palɛ diɛɛr. Ba raar kɛ kɛn di ciek kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ luik kä kɔn. Go̱o̱k kɔn cuanɛ riet ɛnan ca nɔ nhial ciek a rɛ nya lɛw. Cuanɛ jɛ naŋ i̱ jɛn i̱ yiɛn mak kuanɛ root cause lɛ päl. No. Ram i̱ yiɛn mak ba ŋot gök mi wɛ wä riaw. A jɛn the same person ɛn a gar nya lɛw. Ni an kɔ riaw. Jɛn the same person ɛn a gar nya lɛw bi li̱w. Ni an kɔ riaw. A jɛn yiɛn mak ba ŋot go̱gɔ. Pla ɣöö ji̱ nyɛ kuay ɛ ga̱a̱c tɔɔt. Thilɛ ram mi lo̱k ji̱ kä thilɛ ram mi lo̱k kui̱. Yɛn ɛ kual ɛ käm ni jɛ kuäär. A lɔcdu a kɔc. Cu cɛ ca̱ŋ kut kɔn. Cukɛ guic kɛ waŋ mi jiɛɛk. Nɛy di diaal kɔn ci cuɛ kɛn mɛn cɔn kɛ kɛn nɛy di bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ kä kɛn nɛy di cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kui̱. Ɣän ci ti kɛ kɛn kɔn luɔc raar. Wee jiö yɛ my Nuer community mi cia wee kɔ involve kä duɔ̱ɔ̱r la da̱a̱k ɛn yɛ. Thun duel yɛ kɔn diaal kɔn gaat Nuɔr diaal kɔn ruac. Mi tëë mi ci nɛn kä raan mi ci nööŋ. Kɛ wrong way lunyni ni jɛ jɛ kɛ gua̱a̱dɛ kuɔ dämuɔɔr ciɛ nyimuɔɔr ciɛ muɔɔr. Bi jiök ŋak nɛmɛ ci jɛ lat i̱ dee lat ni jɛ. Min cä nɛn jɛ nɛn ko̱ny in kɔn diaal lat kɔn kä social media. Mi tëë kɛ duer mi ci duer ala ŋän. Kä ci ram a jɛ wä ka̱m raar a puc cɛ luäŋ kɛ lat. Kä bit mëëdan ko̱ dɔ̱ŋ thil radiɛn mi ciɛ nɛn kä community in ba thi̱n. Lunyni ni jɛ ŋä kä biɛ lar jɛ ram ɔ yes. Ruac ci lat ɔ. Nyandɔw cɛ duer ni mëëdan lo̱n wä kä ni na kɔn ŋa̱c yɛn ji̱ community kä. Bä rɔɔdä kulɛ ciɛny. The same kä ji̱ ji̱ ram a guiy iŋä ma bä. Mi wee tekɛ mi wä tuɔɔk i̱ run kä ji̱. Kä dɔ̱ŋ ci community nan bi raar thi̱n ca bä raar kɛ hatred. Bä bä raar la rɛy. Kä bä bä raar la nyɛ nuɔri. Mi ta̱a̱ kɛ luɔt kä mi lat di kɛn mi lat kɛ ram. Ci ti kɛn kɔn bä nɔ raar täämɛ. Ɛ ɣöö kɔn gueynɛ rɛy kä mi la rɔɔdɛ. Dhɔr lɔkä ca pɛn duɔ̱ɔ̱r. An go̱o̱rɛ jɛ ɣöö kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn banɛ ti̱i̱dan banɛ pal piny kɛ guey. Mɛ wä kɔn bä raar la banɛ kɔn raar kɛ luik. Kɛ ɣöö banɛ kɛ ri̱i̱. Dhɔr lɔkä ca pɛn duɔ̱ɔ̱r kä dhɔr lɔkä thuɔɔr yɛ ga̱a̱c kɔ. My dear uncle ni Riɛk Ga̱a̱c Kɔ, jɛ ram mi la ti diaal ti. Ɛ jɛn an go̱o̱rä ba lar yɛ mi ciɛ kɛ ɣöö nɔ. Ɛ ner ni diaal kɔn ca ner ca ŋun ɛ kɛn. Ni nhial la kɛ tuk dä kɛ ruac mi naan cɛ luɔc malɛ. Ma nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ kä raan kɛn ɛ ner bia malɛ nam bia wä jɛ. Mi ka̱n ji̱ wä luɔc i̱ yɔ kä comment section la wä ŋɔa cikɛ ŋuan. Cɛ la wa luɔ̱ŋ kɛ luɔc na yɛn diaal päär. Wee nan guic yɛn kä social media na yɛn diaal päär kä Kuɔth malɛ a tekɛl kɛ yɛ. Bye for now. Kɛ kui̱ news kɔn ti la nyin cieŋ man ruac thi̱n kɛ gua̱a̱th tɔt wee ben a yɔk kɛ thiaŋ. Ta̱a̱ kɛ appointment bä wä thi̱n. Ba dɔ̱ŋ bä thil gua̱a̱th bä wä bɛ raar i̱ yɔk kɛ thiaŋ. Ɛn täämɛ run waŋ kä ŋa̱ thaa 11. Ɛ thaa 10 mi tekɛ 35 minute. So wä dɛ kä thaa mi ciek kɛ thaa 3 kä ŋa̱ ciek thaa 5. Wa tekɛ pursa i̱ yɔk bä bɛ luny jɔw. Luny jɔw kä appointment wa thi̱n. Bye for now, Kuɔth malɛ a tekɛl kɛ yɛ.